khona nasekufweni mzali. Siyabonga siyabulela bakhona ebukhoneni bakho baba ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla sikhona mzali inhliziyo ngobutyebi ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha amen. Sizofumana izwi lethu kuPetrus oqala chapter 1. Sawuqala ufunda pha kwisahlukwana sesithathu. Kunesihloko ukubulelwa kwethemba losindiso. Verse 3. Akabongwe uThixo uyise wenkosi yethu Yesu Kristu othe ngokubuninzi benceba yakhe wasizala ngokutsha ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaYesu Kristu kwabafileyo. Verse 4. Sibe nelifa elingena konakala elingena kudyobheka elingena kuguga eniligcinelweyo emazulwini. Verse 5. Nina bathenga amandla kaThixo ngokholo balondolozelwa elusindisweni olulungiselwe ukutyhilwa ngexesha lokugqibela. Bangcwele ebusuku namhlanje kongcwele alitheyo enhlizweni yami lithi phaya ukubulelwa kwethemba losindiso. Makabongwe uThixo uyise wenkosi yethu Yesu Kristu othe ngobuninzi benceba yakhe wasizala ngokutsha. Bangcwele sibonga inceba kaThixo. Sibonga inceba kaThixo. Besizelwe ngokwenyama ngabazali bethu ngokwenyama kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi sizelwe ngokutsha ngenceba kaThixo. Awunkosi sami sibonga inceba kwakungekho mnandi kodwa inceba kaThixo isibeke kule ndawo kwakungekho mnandi. Uyazi ke ngokuba wawuzelwe ngokwenyama wenzelwe izinto ngoba kaloku bendizelwe ngokwenyama ngenzelwe izinto ekhaya kwikhaya lam ngenzelwe izinto kodwa ke ngoku abafikelele enhlizweni yam kodwa umuntu owafikelelayo empilweni yam umuntu owafikelele enhlizweni yam uYesu waseNazaretha. Ndazalwa ngezwi lakhe endizelwe ngokwenyama kodwa ngoku ndizelwe ngokwezwi likaThixo. Ankosi yami izonke izinto ezindala zadlula kodwa ndafumana izinto ezintsha. Ankosi yami ndafumana izinto ezintsha. Ankosi yami ndafumana uYesu owanceda impilo yami osayinceda namhlanje eseza qhubeka ancede kwixesha elizayo nakwixesha eliza ngoku. Angcwele lithi izwi lenkosi makabongwe uThixo uyise inkosi yethu uYesu Kristu othe ngobuninzi benceba yakhe. Angcwele ininzi inceba kaThixo ininzi futhi yanele wonke umuntu kudingeka umuntu oyifunayo aze kuYesu. Ixesha lisekhona ixesha lisavuma kodwa aze kuYesu angaze emntwini kodwa aze kuYesu ngoba yena unamandla ngoba yena uyaphilisa ngoba yena uyakhulula ngoba ukunikeza ilifa elingunaphakade elingagugiyo elingena kudyobheka. Angcwele izinto ziyaguga kodwa lo izwi likaJehova limi ngonaphakade limi ngonaphakade. Zingaphela izinto emhlabeni kodwa lona limi ngonaphakade. Angabhanga abantu emhlabeni kodwa lona ngeke libhangiswe izwi likaThixo ngoba uJehova waliphefumulela izwi lakhe. Sikhona kule ndawo ngenxa yezwi likaJehova. Sikhona kule ndawo ngenxa yenceba. Uyabona xa unikwe izinceba uyiphatha kakuhle ngoba Nkosi yami ndifumene into ndinikezwe isisa funeka ndiyiphathe kakuhle. Ndikhona emhlabeni ukuhamba kwami bandihambe kakuhle ngoba ndinikwe izinto enamandla ndifumene inceba. Nkosi yami namhlanje ndizelwe uThixo wanikela ngonyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuze ningatshabalali ukuze ningapheli emhlabeni ndiphile izono zami kodwa uba wandizala ngezwi lenkosi wavuka unzima uJehova wayizala impilo yami nawe uJehova angakuzala namhlanje
Jehova ukhona uYesu onamandla, ukhona uYesu ophilisayo, ukhona uYesu okunikeza ilifa. Sinawo amalifa esiwanikeze ngabazali kodwa wona yaphela. Elika Jehova ilifa limi ngonaphakade, alipheli, aligugi, ankosi yami alidobheki. Singathi sijobheki impilo yami kodwa izwi likaThixo alidobheki, aligugi, aliphelelwa. Singaphelelwa izinto emhlabeni kodwa lona limi ngonaphakade. Ankosi yami alishenqi, limi ngonaphakade ngoba lo wasizalayo unamandla, ngoba lo wasizalayo ankosi yami liyaphila izwi likaJehova, liyaphila linamandla. Uthi verse 4 uthi wasizala ngokutsha ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaYesu uKristu kwelabafileyo, sibe nelifa elingenakonakala, elingenakudobheka. Ankosi yami aligugi esiligcinelweyo. Angcwele sigcinelwe emazulwini, khona into esigcinelweyo kodwa funeka ntямbi kakuhle ibekezeleni. Sikhona emhlabeni singathi zindibethe izinto zindibhale kodwa mandibekezele. Singathi izinto Nkosi yami zindibethe ngapha nangapha kodwa mandihlale kulo undibizileyo, mandihlale kulo undinikeza ilifa elingonaphakade. Ankosi yami phaya uthi wasizala ngokutsha ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaKristu kwelabafileyo. Ankosi yami iphilile, uphilile umuntu esamamkelayo, uphilile umuntu esamamkelayo. Angathi babekhona ogqirha emhlabeni kodwa yena uJehova uYesu esamamkelayo usinikeza impilo. Singathi zibe khona ipilisi kodwa sifumene umuntu owasiphilisayo. Sibulela indoda yaseCalvary ayabethelela emnqamlezweni sixolela izono zami, namhlanje usephilisa uYesu. Uthi phaya sibe nelifa elingenakonakala, elingenakudobheka, aligugi, sigcinelwe. Angcwele noba ndikade ndiguge ndihambe ngentonga, ndibe ngentonga kodwa lona izwi likaJehova limi ngonaphakade, aligugi ngoba sifumene into enamandla, sifumene inceba. Nkosi yami ibambe inceba. Ankosi yami uma uyibambile wahamba nenceba, ungahambi nami kodwa uhambe nonceba kaJehova, yona izawuhamba nawe. Noma isimo singade sibe njani, sibe kaka kodwa lona ilifa olinikezwe nguJehova lizohamba nawe ngoba ukhona ulapha eqhamu kwakho, ukhona ulapha kuwe, uhamba nawe. Nkosi yami noma izinto zingade zingavumeli kodwa ukhona uhamba nawe, ukujongile futhi ukubhekile. Bekezela uthi Nkosi yami sibe uthi phaya sibe nelifa elingenakonakala, aligugi, alidobheki. Sigcinelwe Nkosi yami emazulwini, sigcinelwe emazulwini, sigcinelwe emazulwini. Ayisigcinelwanga ngabazali, sigcinelwe nguJehova. Funeka ke ngokuthi hambe kakuhle. Sendithi xa ibuya uYesu ezondilanda, Nkosi yami ndifumane isithaba ngoba ikhona into uJehova andigcinele yona. Andigcinelwanga ngabazali bami nangumyeni kodwa ndigcinelwa ngulo ondibizileyo, ndigcinelwa ngusomandla. Nkosi yami nalithemba aliphelelwa. Nkosi yami uyathemba uThixo sesingavumi izinto, sekungahambeki, sekungenamsebenzi, sewuqomba Nkosi yami kwenzeka ntoni, sebefuna ukuhleka kodwa bethemba uJehova, methemba uJehova. Ngokubethemba kwakho ikhona into ezovela, ngoba uhamba nengangalala, ngoba uhamba nendoda. Enkosi yami uhamba nendoda. Abantu bayazibonga imbongi emaXhoseni, babonga inkosi kodwa thina sinoJehova ekumele simncome zinsuku zonke ngoba usinikeza ilifa. Haleluya. Alidobheki. Nkosi yami
ayijopheki ingade sijopheki izinto emhlabeni konalona izwi likaThixo libingona phakathe liphilile linamandla namhlanje uYesu usekhona unamandla uthi phaya uverse 5 nina bathenga amandla kaThixo ngokholo balondolozelwa elusindisweni olulungiselele ukutyhilwa ngexesha lokugqibela angcwele sikhonze bakafika uYesu ngexesha lokugqibela kuzawutyhila izinto phezulu zikhona izinto ezizawutyhilwa ukuba ke ngoku ubungayenzi intando kaJehova ukhona emhlabeni uzobonakala pha kuJehova sizawutyhila izinto azawufundwa amakhama ezincwadini awunkosami ukuba mna mamuklasini endibhude endleleni ndingahambi kakuhle awunkosami andizosifumana isithaba sobomi andizosifumana ngoba andenzanga kakuhle funeka ndiyenze inkonzo kaJehova ndikhona emhlabeni ndiphiliswe lenkosi ndimethembe ngoba ndifumene into enenceba Nkosi ndizelwe lizwi likaThixo linamandla liyaphilisa liyakhulula liyadala lidala into ibingekho ibe khona awunkosami aliphelelwa zingaphelelwa izinto emhlabeni ingaphela imali kodwa lona izwi likaJehova libingona phakathe liyaphilisa lifika emntwini ongagulayo lifika limphilise awunkosami xa uhamba endleleni mabaphila abantu xa uhamba endleleni mabaphila abantu bentsikelelo enhlontini bakaJehova sebengakhonzi nawe kodwa ubeyintsikelelo sewuthetha phuma amazophilile ngoba nkosami uzuzitwe namandla khona uzelwe lizwi likaThixo uzelwe nguYesu waseNazaretha khona indoda eyasinethayo ingakunetha nawe nanguYesu waseNazaretha namhlanje ukhona sibongile ifa likaJehova akhona amafa emhlabeni khona amafa emhlabeni uNkosami abazali bethu abanye alibifa athi zawunika lona kodwa Nkosami achithane ngeli lifa kodwa thina sinelifa esinikeziwe nguJehova elinamandla ifa likaJehova eliphilisayo ifa likaJehova eliyinto yonke ezimpilweni zethu sihambe endleleni ngoba ndifumene ifa ndihambe endleleni ndiphilisiwe ngoba namkela indoda yaseCalvary awunkosami khona umhlabelo othi isimanga somuntu waseCalvary wathethelela amajala angcwele uYesu unamandla namhlanje izwi lenkosi ndiyabulisa komama abangenayo egameni lenkosi enguYesu makabonge uThixo uyise wenkosi yethu Yesu Kristu othenga ubuninzi enceba yakhe wasizala ngezwi ngokutsha angcwele sizwe ngokutsha esilwe ngokutsha sihamba emhlabeni sizelwe ngokutsha ngoba kaloku bendisilwe enyameni andisilwe enyameni umuntu wasemthathu wasematshaweni kodwa ngoku ndazange bafikelele empilweni yami kodwa uYesu waseNazaretha wafika awunkosi yami ndatshunyayela izwi ndamkela uYesu ndazala lizwi eliphilisayo ndazala lizwi loThixo philile libe lincedileyo ancedwa ngefemeli yasematshaweni ebekhona amasiko ematshaweni ndiwenzelwe kodwa khanga ndincede kodwa into encedileyo nguYesu waseNazaretha into encedileyo lizwi likaJehova ngoba lona libubomi linamandla liyaphilisa awunkosami sifumene ilifa awufumene ilifa ke ngoku awudlali ngayo ngoba lento uyayixokosa ngoba kaloku ufumene ilifa akuthi nabantakwethu abadibona akwazi ufumana kweli lifa ndilifumeneyo endinikezwe nguKristu angcwele nako mongcwele bekile empilweni yami ngekhameli lenkosi sami
Kristu sonke sithandaze egameni likaJesu. Baba wethu onamandla wonke sibonga ngezwi lakho eliphila elingenakujopheka enkosi siyabonga Nkosi yamakhosi ngegama likaYesu Kristu Nkosi yamakhosi. Father, we give you praise, we give you all the praise, we give you all the glory. Tell us to siyabonga.